Ró-Ghlic don Cheannaitheoir. Bhí feirmeoir an éanach lá ag díal capal. Ní a bhada gur bhfuil Cheannaitheoir chuige agus tréis féchant go géir a gapal, díomhra sé den feirmeoir, an mó a bhí á loragaige, Ró-Ghlic san feirmeoir. An bhfuil éon locht san Cheannaitheoir. Ba mé go comhalta leat san feirmeoir, tá rá locht agus neosa mé an chéad lochtait inis, neosa mé an dar lochtait nóair a bheith an capal ceannaithe agat. Go maith agus go comhalta an Cheannaitheoir. Cad é an chéad locht atá Nuair a bhíonn sé sa fáirt, is deacair brethir san feirmeoir. Tut, ní fiú birán é sin san Cheannaitheoir. Cheannaigh sé an capal agus díal sé as. Anis a chuine muintere san Cheannaitheoir, cad é an dar locht atá an gapal. Nuair a bheith greim agat ní bheith éon mhaith an an feirmeoir agus Jimmy sé leis. Is dá mhór sin a chuma an seanachil. Is marag a rachach an iontaobh le rógara.